Donald Trump e bodda cúkuriya adai goijjé Iranor hókumotolla bóliyoré, Iranor lidar ókkolólla bóliyoré. Akér Donald Trump e ítarar cúkuriya keéne adai goilló? Noóile yiántu hoddin age lótiyoré onorá dekódde ze Donald Trump e Iranoré bílkul dóngco gorí félaibólla bóliyoré dawa gorér. E Donald Trump e kissú maiyafuaindór zoriya añára e kahánigánoré zanibólla bóliyoré ekká muúntu zai. Zeén néki aijja óilde ki 23 Epril 2026, din óilde bicíbbar. Aijjar information mutafek zana zadde, giyé de haliya asimbir mazé Twitteror mazé Donald Trump e ekkán post goré. Tóile e tweet yíanor mazé Donald Trump e lekédde, Iranor lidar ókkolólla bóliyoré, hókumot ókkolólla bóliyoré, meherbanir sáñte maiyafuain gínoré kotól nogoríyo. Añcthuwá maiyafuain ziín asé íinoré sáza nodiyó. Aññí tuáñrár muúntu request gorír ítarar janoré basó. Ossé zodi tuáñra ham yían goródde óile aññí tuáñrálla bóliyoré becá-becí tarif goríyum, becá-becí cúkuriya adai goríyum, becá-becí tuáñrár cúkur guzar taiyúm. Yárfore ódode Donald Trump e zeilla hoiyé, éilla óiye. Tóile iín Donald Trump e hontarár hotá hoiyé hoilé, zeén néki onorá hoói faródde, faácthík larái zennúa Iranor mazé soillíl, énna óilde ki Iranor hókumotolla bóliyoré sendá fera gorát dil. CIA adde Mossad e mili zuliyoré Iranottú ze hodin ulda-ulda manúic asé, ítara ze hodin manúic kinníl íin loiyoré. Tói é sulár mazé Irane becá-becí maincóre arrest goijjé yó, becá-becí maincóre ibáyo diyé. Tóile yíanttú lótiyoré Iranor mazé ze maincóre arrest goijjé manúic íinoré deli ezzon, duizon, tinzon sáza zodi pruf ódde óile, ítara ze hodin ham goijjé íin zodi pruf ódde óile, fáñcir mazé lotkai di féledde onorá deikkó. Tói yíanttú giyé de haliya añcthuwá maiyafuaindór information Donald Trump e faiyé de ki, añcthuwá maiyafuain fáñci di féler Iranor IRGC e. Tói hotá yíanor fore Donald Trump e request goijjé diya. Tóile yárfore IRGC e zuab dedde ki, ítara honó gunágaror mazé pruf noó, ére añára already sairzonoré ei di félaiyí, ar sairzonoré úde ek maicor dóre sáza maijjé dé. Tóile yíanor zoriya Donald Trump e aziya cúkuriya adai goijjé. Tóile ére Donald Trump e leikké dé ki, bicí bála hobor, aññí yían inform goijjí, zen tará añcthuwá protestar ókkol asé, protest goijjíl Iranor mazé, giyé de hálotor mazé ratiya, tói Irane ítararé namaribóu dé aññí hoói fari. Tói sairzonoré Irane ei di félaiyé, ar sairzonoré cúde ek maicor dóre ziyól maijjé. Yíanolla bóliyoré aññí becá-becí cúkuriya gorí, appreciate gorí Iranoré. Tói tarfor ítarar lidaroré añár requestoré izzot diyé dé étella bóliyoré. Tói United Statesor presidentor zekkán hotá asé, yíanoré rakíyoré ítarar zekkán fáisala asé, yíanoré terminate gorí félaiyé dé étella bóliyoré. Ítarar fáisalaré cancel gorí félaiyé dé étella bóliyoré. Tóile cúkuriya onorá añár hotáre díyan diyoré fúinno dé étella bóliyoré. Iín hone leikké diya? Donald Trump e leikké dé. Tói yíanttú Donald Trump cúkuriya adai goijjé diya. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.